Hallelujah. Jesu Christa minin chibai nabon uvin kahin bol e. Pathen apha in tuni kei jong nini chu neimu lou diu ahin. Chan lou le hila kalup ni lhum lhum ahin. BP sangin kalup na kipei jeng ahin. Kalim ve leu chun BP nei ding jong ni geng cha pouvin atin. Kum 15 lang ahitan BP kanei a pat hi. Jongle doctor in lou ne nati vanga kaneh lou. Keima thei dan dan a kakijen ahi. Ahangsan in iti mai thei u. Pathen in kidang tah in na atong in. Jan hi nilhah birthday khat na, katunu birthday a chun thu kasei in ahile. Kachai chai uvin founder pa in, jinga nakigot thei dem atile. Chubanga kidammo chu hinge kamo ti kit ahi. Pathen tohgon ahin na. Hia chu janlhah chu Bible kahin vet le kalungthim a. Kidang tah khat chu tuni topic ding hile. Pathen a kona jam adalha hon genthei athoh jiuve ti hi kalungthim a um jeh in, phat khat ana cheu tin, session ni in ana cheu tin. Taona khat inei jou teng ule, aban teng le, ti chu taona nei masangin, vava in la khat hin san tin, jou teng le session khat a, ni li itao diu ahi jeh in, houbung la 113 chu kahin lheng in, hichu ana lamkai hon nahe lheng doh uvin lang. Tuin ipi jongle Bible chang kahin deisah hi hin simdoh inge katin, Pathen thu a ana kitilkhou utin, session ni lang ham khat le evangelist nu in jong phat aman ding jeh chun session ni lang phat le phat napeu te, ama kiman lang le. Psalm number 139, chang 7 chang 8 in sim inge kate. Kasim sungin Jesu minin nabonchauvin hung ding uvo. Itounau hi sot thim tan, pung 10 a tou loi hitauvin. Kei changin hin sim inge katin, simkhom da taute. Na lhagao dalha a hoilama kache a, na angsunga kona hoilama kajam ding ham? Vana kaldoh jongleng nangma naumin, noiming gama lupna kisem jongleng naume. Pathen in athu phatthei bohpeh tauhen. Bonchauvin Jesu minin tou kit taute le. Thupi ding u kahin sei tan, amasapen in kisihna thu hi khat gasei inge katin. Kisih kiti hi mihem conviction ham ahilouleh ipi ham ahung um pa hi igel a ahile, vantil gilou ho hi kisih jiu, ahivanga akisih nau hi jomlou, bol kit kit jeng, nga theilou, chonset tang theilou ahiuve. Ajeh chu lhagao a um ahitah jeh uva chu ngaidam chang talou diu ahi. Ajeh chu vana kona hung kisonlha, Pathen in Michael vantil amanchah an satsah ahin, hia chu Lucifer, lhagao gilou ho hi, lhagao a ngaidam chang talou dinguva, amaho dinga tonsot meidil kisem ahi. Hia chu tunin kisih jongle, tuna hi bol kit kit, hichu chu ahi. Tunin lhagao gilou kiphonna a jong chu bol kit taponge, ta vel vel a bol chu le na. A proof imu uvin. Kisih jiu, ahivanga bol kit lou ding tiu jongle bol kit thotho veve. Ahinla mihem chu ahile, mihem chu kisih mong mong a bol taponge tile, ahinkho a bol lou thei. Hallelujah. Hichu kisih um jeh kahin sei. Mi khat kisihna gasei inge katin, mipa khat hi lou a geh ahiuvin, jingkah seh le gamleng in achen, ahile gamleng na asa a kap talou jeh in ahung kinungle langa, hichun, ahung ahile alou tuchin uva chun, nathil boh hi akiling in, akiling chu avet na ahile, saju ki tobang amu in, ajem khat hi amu in, saju ki mong mong hita, akap ma ahile, anaonun ai ana so chu ahitai. Ajeh chu khamtang akive hin, khamtang jem chu saju kipol ahisah ahi. Ahung peng tan ahile, a upan jong adal in. Ahile amun aphan, apom in, aphei chunga apom jing lai in, a u akou kouvin, ana e tin, chua chun aphei chunga ahin ahai tan tan ahi. Akisih behseh jeng in chua chun, anaonu long chunga chun, decision ti chu thulhuhna asem in, kadam sunga hi meithal kiti hi kachoi talou ding ahi ti chu. Tuchan in achoi tapoi ti chu. Adam sunga nit gon ahi. Hallelujah. Kisih kiti hi mi akisih mong mong ahile ajui ahi. Psalm number 139 isimnauva chun, Leng David in, na lhagao dalha a hoilama kache a, na angsunga kona hoilama kache a, kajam mang ding ham. Lupna kisem jongleng, noimi gama lupna kisem jongleng, hia chun nang na um e ati. Tuni Pathen angsunga jam, ahiloule Pathen angsunga jam, i um kha ahile chun. Tuni a hi hung kile ding ahi, i nampiu hi Pathen in eikou u ahi. Chang 15 na chu isim ahile, kalim kamel jong nang koma kisel pon. Leivui le, ahiloule, leivui a kona eikisemdoh ahi bouve ati chu. Nang koma koi ham akisel thei dinga. Vana kaldoh jongleng na um in, twikhanglen noi lampia um jongleng nang na um in, chua chu neikaidoh thotho ding ahi ti chu. Pathen anga koi ham ajam jou dinga, sopite ho. Tunin Pathen anga kisel jou ding jong koima aumpon ahi. Tunin mihem khat chun, i khut phang kom sunga hin, eihon thil neocha cha jong chu i vet nai le, i mu soh kei uvin, ase apha, abonchan i khut a um chu i mu chen in ahi. Hitobang bang chun Pathen in, van le leiset asunga thil um jouse le twikhanglen a aum jouse, aman, eihon i khut phanga thil i mu chen sanga Pathen in amu chen jo ahi ti seinom in ahi. Pathen hi vannoi leiset hi amit hi apumpi a dim ahi ti. Akhuti le mumo neipoi. Hichea chu koi ham Pakai anga kisel jou ding koima umlou ahi. Jonah bung 1 chang 1 na pat a isim ahile, Nineveh khopi a, alungheina diuvin ni 40 jou le, khopi kibungbutun ding ahitai, gachen ta, Nineveh mite lungheina dinga Pathen in Jonah asol ahile, Pathen solna achepon, Tarshish langa jonin kong man apen, hijeh chun ajam tan, Pathen anga konin ajam mangin ahi. Ahinla ama jeh in, twikhanglen chu Pathen in Jonah chu huipi gopi anungdal sah in, Pathen in Jonah chu anungdal pen ahi. Hallelujah. Alungset jeh a adalsah ahi. Ahile twi kong chu kipohkhup ding ahi phat in thil jouse, agihsa thei jouse, alelhah jou nung uvin jong, tunin apha deh poi. Hijongle, tunia hi, koi jeh ham ti hung kihol lai uvin, Jonah hi kong noi lang peh a, nomtah in ana imun ahai thethu e tiu chu. Muvang i pon hai thethu na imu e tiu chu. Mi thigam ning tama, kong ning langa, kong noi langa, kho helouva imu e. Pathen in ahin holdoh thotho ve. Hia chun, i ga nai le, kong in neipa, ahilou le, kong captain pa kachen. Nang hoilam kona, hoilam mi nahi jeh a laiya chu, kithigam ding ta hijeh chu imu nahim. Na Pathen koma taovin, vo kong tolanga imu pa ti chu. A imu pa title chang ahi. Pathen themgao khat hijeh a Jonah hi, ipi tile, kong tolanga imu pa title chang ham. Tuna gel kham seh ding ahi na. Ajeh chu tuna hi Pathen a jam ho hin jumna maimona kimu ahi. Kei jong ka past experience ti chu achesa a keima hinkho a Pathen a kona ka gamlat teng le nasatah a engbolna ka to um e. Pathen in eigot ji e. Ahi ding banga Pathen na ka toh lou va jongle Pathen in ka chunga action ala ji. Hichu Pathen in eingailutna ji ahi. Job a i vet nai le, Pathen in asuhgim mi ho chu anunnom ahi ti. Hallelujah. Pathen suhgim thei mi hi thei diu hi i hatop ngai. Tuni ni vet ngai le, Jonah jong hi, kei jeh ahi, tia kihedoh tan, twikhanglen a hin, nei sep lha leu chun, kong phaten che thei tante ti phat in, ama le ama akisurrender in, hia chun twi lah a selut vai le Pathen in angailun, ngapi ama vellhum dingin ana koipeh in, hia chun ngapi oi sunga ni thum le jan thum ataovin ahi. Hallelujah. Pakai, iti tah le nahuhhing theng kamu kit ding ham, tin atao thei tan ahi. Hallelujah. Pathen in ataona ahin sanpeh in, vapam a ahin lohdoh sah kit in, Pathen solna a che thotho in ahi. Hallelujah. Tunin Pathen in angailut ho hi asol thotho ahi. Alhakang pon ahi. Hijongle tunia hi ivet nai le, Jonah hi Pathen themgao ahi. Hijongle tunia hi, konga imupa title achanna hi ipi ham, Pathen anga jam. Ahilou le Pathen a thupeh anit lou jeh ahitai, ti seidoh tauvin ahi. Tuni jong inam pumpi uva hin, Pathen lungdei ibol lou jeh le, Pathen dei ihet talou jeh a, ichon talou jeh a, Pathen in tunia jong hi, Pathen helou ho, ahilou le milim hou ho in noise tah a eibol u ahi nampi u hi. Hiche adih a kasei hi, sopite ho. Ajeh chu Pathen dei banga ichon lou jeh le, Pathen ihet talou jeh a, Pathen lung ito lou jeh a hi, milim hou hon tunia kichepna inei u ahi. Gamsa tabanga eibol uva, tengle, donlou dailou, ahilou le, ithao jongle, mihem tha a ikithat lou. Hichete chu, ipi jeh ham iti le, Pathen isuhmil jeh u ahi ti kasei nom e. Hijeh chun, date 26 February 2024, kum 2024 a thuphon chun, Pathen in thuphon kahet khel lou ahile, hichea chun ipi asei em ti ahile, napu napa teu, khat le ni akitah jeh le, akitah jeh u le, tuna hi a insung a kathu a ahilou le, kikhoukha, intin a kathu a kikhoukha mite nahi jeh jal u le, chuteng le hitobanga kathu a hung kiloikhom jing nahi jeh uvin, tuni hiche jeh a hi keiman kangailutna hi kalha thei lou u ahin. Hijeh a chu namdang hon hitobang hin abol pouve ati chu. Hallelujah. Ipu ipa teu khat le ni kitahna jal le, insung tina maicham isem uva, chuteng le akhamkham a Pathen thu a hung kikhoukha, kathu a hung kikhoukha te nahi jeh uva, keiman kahung vil kit nahiuve tia eikou u ahi. Khuti lou le lungsetna ngailutna hi chang dinga lom lou nam mite ihiuvin ahi. Zephaniah bung 1 chang 6na chu isim a le, Pakai nunga achenauva kona hung kinunghei louva, chuteng le ajamnauva hung kinungle kit louva, Pakai jong hol jong hol lou, dong jong dong lou ho chu keiman kasuhmang diu ahi ti chu. Ingaito le kichat um tah ahi. Pathen lungnatna ho hi mai ahipoi. Pathen lungsatna, angailutna jong hi akhon nom lou ahin, alunghanna jong hi meikong tobang ahin, tuna hiche hi het kah angai ahi. Hichun tunin Pathen thilbol theina, Pathen thahatna hi mi tampin ahethei pon, Pathen bang challenge bol loi umin, inam sunga hin. Hichu ahetthem lou jeh ahi. Tunin hettheina dinga khat gasei inge katin. Pakai Jesu Christa amatah, eiho chonset lhatna dinga cross a ahung thi ding chun, mihemte khutna pehlhah in aumtan. Thempu pipu ho le danthu sun ho khutna pehlhah a um laiyin, Judas Iscariot in dangka 30 in akijoh doh in, ahile Gethsemane hona tao dinga ache laiyin, ahile aman dingin ahung tauvin. Ahile hichea chun ipi um tam tia ahile, Pakai Jesu amatah in, koiham nahol u chu, tia meisel ahin kidan uva, ahung uva, ahung hol lai u chun, Nazareth Jesu kahol u ahi, ati ahile, keima kahi, ati chu. Hallelujah. Keima kahi ati le, abonchauvin tol alhu mat deh uvin ahi. Hallelujah. Abonchauva aman ding jouse chu tol alhu soh kei uvin ahi. Koimacha ading umpon ahi. Ipi jeh inem? Pathen in ahina, 100% Pathen ahina chu power ahilou le, ahin jedoh kha, show ahin bol kha ati taute. Kei kahi a Pathen hina, nahol pau chu kei kahi tel pon va lut lhumat jeng chu na. Kidang nasah lou ham na. Ei loi kihe le chu kimatsah mong mong hi ve ta. Ahung thodoh phat le kei kahi, kiti kit in. Lhu kit uvin tin. Ahung thodoh kit le kei kahi, tile chijana chu iti kimatsah doh. Ajeh chu tha kinei chu la. Ka vantil te hung kon la, nabonchauva nasat mang hel diu ahi ti jong sei chu le na. Ahivanga, hiche chu keima, naho dinga hung kahi, atia, ama le ama kipedoh hi chu le. Ahin kelngoi bangin, akipe lhan na, apupa khutnoiya kingam lhan. Cross a athoh dinga abona hetsa jongle, tuni hi nang le kei ngailutna jal a hung kipe hi. Tunin Pathen a kona ijam diu hi, Pathen in eingailut jeh uva, jam lou dinga Pathen in tu chunga eihung vil u ahi ti kasei nom nalai ahi. Elijah themgao bang chu ajam in ahi, ipi jeh a jam ham, ama vang hi, Pathen kichatna ajam ahipoi. Karmel mol sanga Baal themgao 450 toh competition kitetna um laiyin, tuna Baal themgao 450 ho, ama changseh in ajouvin, 450 chu aman abonchauva alol atan a, chujouva chu aman jona chang ahi. Ajeh chu maicham chu Pathen in meikong a ahin donbut a, maicham chu Pathen in adonbut jeh a chu, tuna hi jona chang ahi, Elijah themgao pa hi. Ahinla, tuna Baal themgao 450, natha bang banga, Ahab jinu Jezebel in, tu jing nikho teng le nang katha ding ati le, hichea chu Jezebel kichatna a chu, tuna hi, Horeb molsang geiya jam ahi. Elijah themgao pa hi. Hijongle, longlau phung noi le songko phung a umna chun, Pakai vantil in, Elijah, hikoma ipi nabol ham, hung thoudoh in lang en nen, ati. Hia chun, tunin an en, nachena ding gamlam, gamsao tah avat nalai e, thoudoh in lang hin, en ne tan, ati. Ahivanga tuna nachena hung kinungle kit in lang hin, amavang tuna hi nangma khela, Shaphat chapa Elisha chu, nangma khela themgao a pang dinga thao nanu ding. Elihu hitam chu Israel leng dinga thao nanu ding, Damascus leng dinga Ben-hadad thao nanu ding tin, tunin solna jat chu machang tai. Elijah themgao in ipi asei em, kei chang bouseh ei kihing hoi a. Tuna hi Pakai a dinga tom pan kahi, ha pan a pang nalai kahi ati laiyin, Baal anga kun lou, themgao, ahilou le, ka mithengte, 7000 kakoi nalai e ti. Hallelujah. Akiletsah vangin, akiphatsei vangin, Pathen in 7000 kanei nalai e ti. Tunin mihem tamtah hi, ihung kiphatsei kom teng le, ahilou le, kahi hitam iti teng le, zero ana kihi ji chu na. Tuna kaha pan behseh iti teng le hin, Elijah themgao khel dinga, Elisha, tuna hi appointment bol dinga sol ahitai. Ka ngaito le o, sopite ho. Tuna hi ho jong hi, lai muna pang ho jong hi, kaha pan tave ti laiya mihon, iti imu diu ham ti hong kagel ji chu. Tunin jong Pathen a dingin kaha pan behseh tai ti na lama Pathen tohgon guilhun na lou ding boldoh khat jong i um thei thei. Hiche a chu chingthei tah a i pan ngai. Vetsahna dinga chu Samson jong chu tunin Pathen in atohgon chu ipi ham itile, ami Israel te ho chu Philistine te khut a huhdoh dinga Pathen in atohgon ahin Nazir ahin. Apen a pat a, aluchang, alu chunga hi samcham kilam lou dinga Pathen tohgon ahin. Asam ahatna pen chu tuna Delilah ahin lou, ama phei chunga, hinkho nom aman jeh a aseidoh aphat na, amelmaten amit chang jong akaldoh a, Pathen tohgon abon a fail lou ahi. Pathen adalhah jeh ahi. Pathen ajamsan jeh ahi na. Tuna nang le kei jong hi, tuni hin kasei nom chu ipi ham tile, Pathen in eingansena ho hi, ipi ham tohgon um ho hi, ama purpose ahiloule tohgon, ama thilgon ho hi, tunia hi, eiha pan behseh e katina lama hi, tunia hi, athilgon lolhing lou dinga hung um kha thei ti kasei nom in ahi. Ajeh chu Pathen in athilgon hi chingthei tah a ibol lou uva ahile, tuna hi ikipal thei uve ti hi, tunin laimuna tahsan jouse jong ikitem nom in ahi. Inam pumpi diuva appeal kabol nom khat aumin. Ikiledoh thei diuva Pathen in eikounau, ikiledoh thei diuvin. Pathen in eikounau hi ibonchauva hi ijah soh kei uva, chonset hi idalhah uva, ikisemphat soh kei diu hi tunia hi nam pumpi appeal kabol nom in ahi. Anina hin, houlam thudol a, kum 100 val Pathen ihou tauvin, Pathen hi lhagao le thutah a ihou thei nailou jeh uvin na. Ahina banga Pathen ihou thei nailou jeh uva hin, igamsung uva hin revival dihtah alhung thei pon ahi. Athumna a, Pathen thusei a, pulpit a thusei hon jong, mi ding maimai sei a, aman atohdoh aumlou jeh a, tengle mi bol ding le, ahiloule ama kitahna umlou, ahiloule ipi ham abol jong ama vetjui thei jong umlouva, pulpit a thu tampi pi sei, mipi hilou jong hi, ahithei chan a vang chu, hitobang mihem ho hin Pathen thu hi seida le phante kati e, kei vang chu. Mi jui ding maimai kisei, ama la example ima umlou. Mi toh ding bou sei a, ama la kitah lou. Neh gu chah gu, neh neh jeng ahivanga Pathen thu seisei jeng jong kitam lou, kitam da lou chu. Kitahna hinkho neilou a mi tamtah, pulpit mangcha a tamtah i um jeh uva, i nam u hi, tunia hi, hahsatna tamtah i toh lou e. Alina, nampi dinga natong ho jousen jong, ju le sa, chuteng le sum le pai vetlalna gunsen in, na i toh diu va ahile, toh da leu hen phajo lou ding ham kati e. Ipi jeh ham itile, Pathen in akitah ho bou ave. Phatthei jong aboh ji e nam chu. Mi kitah ho Pathen in vang aboh ji e bou e. Ju le sa le sum le pai vetlal a nam natong kahi ti ho jouse hin, midang tohsah leu chun, i nam u hi kile vah jonte kati e. Angana, nam mipi jousen jong, vangam i channa thei u, sum le pai le thilphalou holna a neh le chah hi, tunin hol dau hite. Ajeh chu vangam chan i channa ding uva, thilphalou le thilse ho in neh le chah hol hol leu hen, tonsot gam i chan diu hin chi phalou ding ahi. Hichun chingthei tah in Christian hinkho mang leu hen, tuna Pathen in eikou lonau hi, tuna hi kicheh tah a Pathen in eivil nau hi lolhing ding katahsan ahi. Alhangpi a chun tuni hin point nga bou kasei, appeal kahin bol in, ahinla gasei be kit leng. Kei thusei themlou pen tah in, tuna hilai muna kathusei cheng le, Pastor Ngamlun in thuchih asei maimai jong hi jui leu hen i nam u kile tante kati chu. Nati lou ham? Pastor Ngamlun in thuchih proverb tamtah isei khum u ta chu. I nam pumpi diu va hi. Akinuinui vanga chu dih ahi chu. Adang ho chu Reverend Doctor Seiboi ho le adang dang ho thusei chu achom, khulang in koi taute, asang tah in koi tau, keini thusei maimai jong hi, i nam pumpin jui leu hen kicheh tave tau hen o. Pathen in lolhinna jong eipeh diu ta chu me. Bol ding bol lou ding kisei ho jouse hi, tuni nam pumpin jui leu hen, keini maimai sei jong hi, lolhinna khamset ahite. Upa Mangneo ho sei ho chu achu mi tan tin na. Ahi chu totna in nei diu chu. Hijongle, tot tot jongle, mi tot chavei ho, mi tot se ho chun khopi a hal lha ve ti proverb ma ho. Mizoram a hin, totna bol uvin, aloipa u hi sumkong a sem u ahin. Dop toh khun akhut a, akeng ahel beh u. Tahi sumkong um chan atho uva, achung chu jep uva, po hu hu a jep lam a chu toi ji, hitahi um ji ji e. Ahile jong a Mizoram khu agam ken ahin. Atot bolnau chu khun a lang ahin. Ahile anoi lang uva in chu ahung katan ahile. Aloi ho jouse chun meiphal dinga alhai cheh uva le sumkong chu dalha u ta. Ama la kilham thei talou. Ta chu um le, um le, um le la. Mei ahung kah kah le chun ama jong chu akah lih ding ta chu na. Na mei chu aphal min u chu. Ajo jo na hin aloi ho chu. Kati, loi ti ho. I sumkong a i sem pau chu, hoilanga um ta ham o. I dalha u ham o tile, kilham man lou chu, akhut i kan ho jong. Gudal, dop toh i kan beh ho jong, kilham man lou hin. A umna um mai mai, um mai thei hi. Ta ahung uva le, ama chu nang chin hin na um e ti chu. Aloi ten nu mo sa o golpa, tin akhut nanga kan u chu anung lhap, alhap peh uva le, ahung kitoh in, ahung kitung doh in. Tukal le sumkong a kapan ta, kapan ta le. Mei ahung kai le chu, bo, ama jong kah tha ding ta chu la na, sumkong chu. Tot bol ho hi chu. Tua na mi tot chavei hon khopi jong ahal lha uve ti chu. Proverb ma hi. Kilamkaina bei teng le mipi alhun lha e ti chu. Tuna hi leadership kiti hi tuna quality nei ngai. Christianity hihen lang, ahilou le political lang hihen lang, ahilou le society lang hijong le tuna hi identity kicheh lou mihem kiti chu meaningless ahi. Hina kicheh lou hi aum ji umlou ahi. Hichu tunin kicheh thei ute ka nam mite ho, houbung mite ho. Pathen a kona jam ho hin genthei thoh sot diu ahi. Pathen a kona jam ho chu Pathen anga kisel jou ponte. Tuni nangma angsung ahi, abona, abona hi ama angsung jeng ahi. Ka lim ka mel jong nang koma kisel poi. Elijah ajam in Pakai in anung kou thotho uvin ahi. Jonah themgao ajam in Tarshish langa twikhanglen a touman kong ticket a book in, achen ajam in Pakai angsunga, tuni hin ahung kile thotho uvin ahi. Samson jong tunin Pathen, ka mitchang langkhat beh phu nei lahsah in atin, asam ahung khang khang in ahile, ahin laiya sangin tamjo Pathen in phuba lahsah in ahi. Hallelujah. Tuna hin Pathen kom bel kit utin, ijamnauva konin, nam mipi jousen Pakai kouna hi hechen utin, Pakai bel leu hen inam u hi kiledoh ding ahitai. Pathen in athu iseinau bonchauvin phattheiboh tahen. Lasa dingin vava hin kouving katin. Elijah, vo Elijah, hoiya, idia jam mang nahim, ti la chu hin san tin, ibonchan ana ding u hitin, lasa sunga na. Ajeh chu sajong sathim le kilom in, ama lasa sungin, ding u hitin, jou teng le item kan phon a le, ama sa jou teng le tao diu na. Hichu first session. Ding ute, Jesu minin ding ute. Toumun maimai a ingaisangin ding ute. Asa thei thei jong sa utin. Elijah banga, tunia, ijamna a kona Pathen ibel uva, Pathen a ikinungle diu hi, tuni ding kideisah u ahi. um tah ahi, tuni program u hi. Pathen ka thangvah lheh jenge. Abang le kei program a hin lhagao bu jat ham khat hung jin. Tuni jong Pathen lhagao thuphon um ding hin kei phat chat hung tu kha kit in Pathen ka thangvah e. Hallelujah. Chu hi significant ti ham thil melchihna jat ham kan nei in. Kidang mong mong e, Pathen in eipui nau. Abana che kit u tin, tumasang in hilai mun a thusei jouse hi, ipohnat val jiuvin, ana ngai ding ho, khutona bei in isei jiuvin ahile. Message khat ahung in, GMFDI a thusei jouse khu, alungchom thei val behseh ve. Hou a hou thei ahi ve. Ikihoupi jongle pil phut phut uve ati. Ahile, amin apohnat jeh a sei chu la, kati. Hia chu tunia ivet nai le, igel khoh jeh uva isei u ahin, ahinla. Khat gasei leng. Vohpi khu bal dua dua ahin. Achalpang sen a inei le vang chu jam jeng ahi na. Pathen thu jong hi mi neh thei lou behseh a isei jongle hah tho dan ahi. Sopi hovin asei ding anom in angai ding ahi atiu. Hijong chu anom da lou ahi na. Jongle tuni ahin achesa a tarik 9 tam, April tarik 9 tai. May jo ha. May hin te kei thuseina jo kasei got e. Thuphon hilou va kei thuseina jo na. May tarik 9 a kathusei ni chun sopi khat Bible sim phatah a kasei hin. Alama hin kipa thu ahin sei in. Hoitah in message sautah ahin bol in. Kipa thu asei in, ahi nai, nasei chu adih e, tin comment tamtah ahin pen. Ama jong akipah lheh jeng e. A Bible sim thu kaga sei ahile. John bung 1, chang 45 pat a 50 chan chu sim leu chun. Jesu chu kamu tauve atile. Hoilai a am, ipi nasei nam tin alungdong in. Nazareth Jesu, aman Philip in aseina a chun, Nazareth khoa chu thilpha soh ngai am, tin ahin donbut in ahile. Hung in la hung ve tangem, natahsan lou le, tia Philip in akou chun. Pakai Jesu ana um lai in, Nathanael akimuto hon phat in. Vo Israel mi tahbeh phatlhemna neilou, tia asei le, iti neihet ham ati. Nathanael hin na. Iti neihet ham tia lungdong ahi. Philip in nakou masanga, theichang phung noiya naum a chu kahet nahitai, kamu nahitai atile. Kidang asah behseh a, tia chu, Rabbi, nangma Pathen chapa nahi ati. Hallelujah. Israel te lengpa nahi, ati a le. Theichang phung noiya natouva, naum pena, kamu nahitai kati chu, jeh a chu neitahsan ham, atia Jesun asei le. Hiche sanga chungnung jo namu nalai ding ahi, ati chu. Mihem hi ipi, ikipah nau hi, i nau hi min aseidoh ahile, kipah ji chu na. Mi khat jong chu atoh ho, ahilou le aphatna ho isei ahile, ahinau iseidoh teng le kipah chu. Tua jong chu, Pakai Jesu hin Nathanael chu ahina tahbeh aseipeh chu. Phatlhemna neilou, Israel mi tahbeh atile ama ana hi kha chu. Tuna iti neihet ham ti kipah chu. Tuna jong hi ivet ahile hin, Pathen in eingansena ho hi, tuna hi, phatah a i maintain diu kadeina khat chu. Tua taona point ho jong chu ken kahin gon ahin, ahile evangelist nun ahin conduct tan kipa um lheh jengin. Hijongle, themkhat kahin sei nalai ding ahin, ti chu hiche thu a kon ahi. Mihem kiti hi, tohgon tampi nei a, chuteng le thilgon tampi nei ho hi, Alangkhat a min eihetpi a, recognize ahilou le eihetpi a le kipah. Hitabang a chu tuna jong hi Pathen thilgon ho hi, tuna hi eihon jong phatah a ihetpiu ngai kasa e. Vetsah dingin Pathen a dinga hapan a ipan laitah uva, tua hung kisei banga chu, asumo langa ipan kha dem ti hi, tuni hi themcha kasei nom e. Mitheng Paul ihetauvin, Saul ahi laiyin, phatah in, Pakai a dingin, danthu ho jong ana juiyin, Christian ho suhgentheina hapan in ana pangin ahi. Ahinla, tunia hapan a pan laitah a, akengbol laitah in, Pakai Jesu Christan, Damascus khopam a vah in akholhoi in. Hapan a pan laitah in, nang koi nahi ham ati ahile, nabolset jing jing Nazareth Jesu kahi ati chu. Tuna GMFDI a hapan a ipan laitah ahi, tuna hi Jesu sugenthei a ipan kha ding ti jat um e. Tunin sopite ho ichih thei u ngai. Ti tunia kalungthim a janlhah a pat a kagel ahi. Ipi jeh ham itile, ikel louva, tengle ichih thei louva, thusei hon jong, ahilou le, itiham khat a, ipi ham, bal chu kasei banga chu vohchan du lheh jongle, achalpang sen a inei le ajam e kati banga chu. Tuna hilanga isei chu aphanai, ahinla, khulanga hon argument, ahilou le counter eibolna thei ho hi tamtah kisei doh chu na. Hiche tilouva jong hi hapan a ipan lai ahi, tuna hi, Lhagao Theng sunu hi kha u ngai le chun mi vangse hi kha ding. Hichun taona lamkai kihi hen lang, koi hi hen lang, lasa hen lang, ipi bolna uva hin, Pathen le mipi dei ti hi ihetthem lou uva ahile, kipalna lentah hi ding e ti hi sopite ho iseidoh nom ahi. Hichun tunin ichih thei lou uva ahile, tunia hi Pathen in atohgon, athilgon ho guilhun louna thei dinga hi hapan a pang kha hi uva ahile chun, boi thei hi ti hi ikitemnau ahin tin, hichan chun seiphot ing katin, tunin achaina dinga Pathen vahchoi la ibonchan ding u tin, Pathen sumkon a gina lei hi aumlou teng chule ti hi. Hiche hi Orissa gam a Gramstein te pacha thum, Dara Singh in car a ahing changa ahal nikho a, hiche Timothy le Philip apa toh vacation kah a hi missionary field visit a achena dinga, hiche la hi asah khon a, apa toh missionary field visit a ache lai uva hi, mi phalou hon car a ahal lih u hi. Hiche la hi asah jeng hon ahi. Timothy le Philip hin na. Amani hi neocha cha hin apa puma mei a ahal lih u hi. Hijeh chun tuni hiche la hi chimthei louva asah hon in achedoh uva le amani hin khun bei ni ahitai hiche ni chu na. Pathen natong ing kate, nisoh a pat nilhum gei in ti la asah u hi. Hijeh chun missionary field a visit dinga achena uva hi atha lih u hi. Hiche la chu athu gel pumin bonchan dingin sao hitin. Hiche taona dinga hin sei paipai jeng katin, GMFDI a mopo ho jouse jong taona ding kana ti le, tuchun sei tauvin, itao tauvin. Pathen in ihung vil kit diu va hi taona point kakoi le, ihung vil kit diuvin aum tan ahile kipa thu joh sei taute. Pathen thangvah ute. Chule lhagao mangthai inam pumpi dingin tao kit ute. Akhoh pen ahi. Hichun taona mei tia hung pang ho jouse Pathen in thahatna eipeh dingin tao ute. Achaina hi Pastor Ngamlun in eipeh tai kikhenna diuva. Pathen sumkon a gina lei hi aumlou teng chule.